Pathen lungsetna le akaihoina ho jal in, vannoi leiset boina nat COVID-19 vanga vannoi leiset pumpi lockdown ahia kikhopna ho jong dei banga um theilou na chunga Christian te jong houin kot ho jong ga hon ding ho jong hahsa thei muna i um lai tah uva, Pathen in phat pha eipeuvin, tu jingkah phat loupi tah a jong ama thu a kipolkhom thei dinga phat pha, phat hoi eipeuva i Pau Pathen chu amasapen tah in amin theng loupi thangvah in um hen lang. Tu jingkah phatna Pathen thu a kipolkhomna diuva, i ga gelkhom diuva deium chu, Na khut lhangin ti thupi hi ahi, Pathen thu a kipolkhom ding ihiuvin, hiche masang chun Pathen kithopina thumin taona ga mang te. Ngailutna le lungsetna a dim, He Pa, na lungset hoidamna le na phatna ho jal a nangin tu phatna hiche kom lai mun hi kachan dinga lomlou michonse, na phatna jal seh a neichan a, lai mun a neidindoh sah tah jeh in, na koma kipa thu seiyin na min kathangvah in ahije. He Pa, na lungsetna jal a hiche kom lai mun a nangin phat le mun ho jouse nalo a na thu hi nangin nahin phon ding ahijeh in jong na koma kipa thu kahin seiyin ahije. Na khut lhangin ti thupi hi mihemte sei, michonse ten aphondoh theilou, seihing theilou, Pakai nangin amun le phat nalo a, nangma lungsetna jal a hi Pakai, keiho tah le keima tah in jong, chuna thu jacheng in jong, kadammo nau hi geldoh a, kadamnau Christa nangma jal a hi khut lhang thei dingin, nangin na thu phattheiboh a, na thu hi nangin hin phong dingin na lungsetna khut a mun le phat ho jouse puma thupi jong na khut a hung lhan a, na panpina ngaicha a ka Pakai Jesu Christa mina katao hi. Amen. Pathen thu mun, Pathen thu mun ni mun thum ga sim lhau te, ga ngai lhau te. Amasapen in Matthew bung 12 chang 13 le 14 na le le hi ga sim u te. Chuphat in mipa ja a chun, na khut lhangin ati. Mipa chun akhut alhangin ahile, alangkhat bangin adamhel tai. Ahin Pharisee ho apotdoh un, ama suhmangna thei ngaiton akihoukhom tauvin ahi. Tengle adang, Ephesi bung 1, Ephesi bung 1 na chang 4 chang 5 na ga sim kit u te. Pathen thu ngai u te. Ephesi bung 1 chang 4 chang 5 na. Ajeh chu aman vannoi bul phudoh masanga pat, ama anga ngailutna le thenga chule nolna beihela i um theina dinguva, eiho eina lhendohsau ahin, Jesu Christa vanga alamcha dinga eigot masahsau ahi. Hichu ama lunggot le deilam bang dungjuiya, ama mi lungset loupi jeh chu vahchoi dinga, angailut alungtohpa a lungsetna chu manbeija eiho chunga ana lhut ahitai. Chang 4 a kona chang 6 na chan joh ahije. Tengle Ephesi bung 2 chang 1 a kona chang 9 chan hi ahin, chang lhen chu chang 8 na le le hi ga sim u te. Lungset mana tahsan vanga huhhinga um nahi tauve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahi bouve. Pathen thu iga simdoh u, Pathen athuneipan ibonchauva eihon jong idamnau khut ilhan theina diuvin phatthei eibohpeh tauhen. Amen. Na khut lhangin ti thupi hi Pakai Jesu leiya alen laiya, Pharisee ho, Juda ho kikhopna a, in khat a avalutna a hi damlou khut ngoi khat ana umin, hiche khut ngoi pa hi Pharisee hon Pakai Jesu matna thei ding ahin, cholngah nia damlou hi suhdam ngai ham hilou ham ti hi adongun ahile, hiche laiya hi Pakai Jesun, nalah uva kelngoi khat neija, kokhu a kilehlut hen lang hile, koi ham akhut a galah a galoidoh lou dinga. Hiche jeh chun cholngah nia thilpha bol angai ahi atin. Mipi ho lah a khut ngoipa kom chun, na khut lhangin ati ahi. Na khut lhangin ati le, aman jong Pakai thupeh jomin akhut alhan jenga ahile, alangkhat adampa bangbanga chun akhut chu adamtan. Hiche chu adam chu, langkhat bangbang chu ahi jeng tai ti ahin. Ahinla hiche lai na khut lhangin ati lai ahin Pakai Jesun. Na khut chu adamtai, lhangin ati pon, na khut lhangin atin. Khatpan jong, ka khut damlou ngoiya iti ka lhan dam ti jong lungsa ilou. Pakai thupeh joma chu aman Pathen thu ngaiya, akhut chu alhan jenga ahile, adamsa ana hitan. Hiche chu ahet masanga, adamna chu Pakai koma ana um ahi ti chu hilai mun chun iga mudoh thei uvin. Ephesi lama iga simnauva chun, Pathen in ama anga hi nolna bei le thenga i um thei diuva, i um theina diuva hi vannoi bul kiphu masanga kona aman eina got masah sau hitan. Hiche chu eiho iha pan jeh uva Pathen cha hina dinga ha pana ipan jeh uva Pathen cha hilou, ahilouva ahile ikiha bol uva jong Pathen cha hija kihi deh louvin, eihingpau Pathen a, acha eihingpau jal a chu Pathen cha ihiu hin. Tunia isei nom pen u hi, Pathen chate ho, vannoi bul phu masanga Pathen in ama anga nolna bei le thenga i um theina diuva, aman eina got masah sau. Hiche chu eiho hi ihet masang peh uva hi, Pakai ang, ihet masang peh uva hi Pathen anga hi, Pathen in cha tia eina pom, eina got masah sau, eina semtoh sau hitan. Hiche chu ihetdoh theina diu le iphotchet theina diuva joh chu Pathen in a Christa a hi, aman eina kai, eina hinsah khom u hitai. Jesu Christa vanga chu alamcha dinga eigot masah sau ahi je. Hiche in tuni in Christian tamtah, Christian hija tamtah, amin hi Christian kija tamtah ahivanga, pengthah jong kisa a ahivanga, apengthah chu min na pengthah tam tile henge ti tho, ahivanga ama a hansanna neilou, dindoh ngamna umlou. Tobanga pengthah hi tamtah Christian lah a um tan, chuteng le eiho lah a, Christian te lah a hi, lungsah pumpum hinkho a hinkho manga, chonset lamvaina a jong hinkho na mang kit ta, phatlouna tinchenga jong hinkho na mang kit, ahilouva ahile, lhagao lam a dinmun a lhagao haldoh thei talouva, uma lunggim tah a uma ahivanga seidoh thei talou. Hitobanga lunggim genthei ho dinga hi, houin kaikhomna pha auma ahile, houin a thu kisei ho jal in jong Pakai malsomna don thei ahin, hitobanga chu mi eikitilkhou ding jong mi aum thei jeh ahin. Tuhin houin kaina ho phatah aum talou jeh ahin, hitia hi mi koma, hiche chu kahin kadinmun, hiche chu hitia gasei ngamlou, gasei theilou mi tamtah tah a-o ahi umin. Hiche jeh a hi, tunia hi idinmun uva chu lhamonna le lungmonna umlou ahiloule, Christa lama damna kineppi jou thei talouva hinkho mang i umnau auma ahile, tunia thupi hi eihon jong Pakai in nakhut lhangin ati laiya, akhut lhang jengpa banga tunia idamnauva hi, eihon jong idinmun uva kona hi Pakai a idamnau hi dindohpi jeng dinga hi tuni phatna hi Pathen thu a, hiche nakhut lhangin ti thupi mangcha hi ikipol khom diu ahi. Hiche jeh chun tunin eiho hi Pathen thu mun khat gasim beu te, Ephesi bung 1-na gatiu chu chang 1-na konin, gasim pan ute, chang 1 chang 2. Pathen thu ga ngai ute. Chule nangho nathemnau le nachonsetnauva nathi pettah uva Pathen in nahinsah u ahitai. Hichenga chu, hiche vannoi leiset chon ngaidol a hinga, vanlaijol a thuneitah vaipo, tulai thua nungloute lah a natonga lhagao pui le a chu masanga, masang laisea chu ana chon le ana hiu ahi. Eiho jong, Ihet masang peh uva hi, hiche chonset vannoi bulpi lhagao ho puile a chu ina um uva, kisuhbohna tincheng le Pathen thu douna tincheng a hi, ana chon le a tobanga ana chon a chu ama puile a chu ana um ahiu ahi. Ahinla i Pakai Jesu Christa in aphat lhin tah a, ama chun hiche chonna ho chonsetna chengse hi ama toh, ama a hi asuhmang a, ama chonphatna hi eipeh u ahi. Corinth thot nina bung 5 chang 21na chu ve leu hen. Ama a chu Pathen chonphatna ichan theina diuvin, chonsetna helou helpa chu Pathen in chonse a asem ahitai ti chu imu uvin, eiho khel a chonse a asem ahitai atin. Tunia hi eiho hi, michonse te ho hi, Pathen in michonse hon vangam alo lou, Pathen gam alo lou ding jeh chun Pathen in eingailut jeh uva chu, achapa Jesu Christa eipeh uva, eiho khel a hi chonsetna helou helpa hi chonse a asem a, atahsa tah a chu chonset apohsah a thingpel a, bolgentheina tincheng tho a thingpel a, Calvary Cross chan gei a hi, ama thina chan gei a hi, paopoh lou le hampoh louva thina chan gei atoh a, ama a hi michonse nang le kei khel a, ama chonse a asem a, hiche chonset chu chapa Jesu Christa a hi asuhmang a, tunia eiho hi Pathen chonphatna, achonphatna a chu Christa toh thakhat a eikaithou uva, Pa jet lama goulou cha eitousah u ahi je. Hiche thu hi Ephesi lama iga simnauva chun vannoi bulphu masanga Pathen in ana gonsa ahi je. Hiche i Pakai Jesu Christa ahung masang, eihuhhingna diuva leiset a ahung masang, hiche vana chu vannoi bul kiphu masanga Pathen thil gonsa ahi. Hiche jeh chun tuni in insung mite, sopite ho, lunggenthei le lungleng vaija imu uva, vangam hi kalut nadem, ahilouleh iti mong mong hinkho hi kakikhel dam, iti kapenthah dam, lhagaova iti penthah dam tia boi boi i um uvin, i kium jin, hiche ho jouse lah a hi boi louva Christa a Pathen thilgon i mu u hi, Christa a thin a thokit tai tia khu i tahsan u hi ahile, tunia tahsan chate hi, lungmong lou, lhamong louva, leilam hinkho, vannoi nopsahna le vannoi lungngaichat hinkho a hinkho i man uva, chunggam hi kaldoh theilou le kipah theilouva i umna laitah u, i umna mun u hi hoikom ham ti hi tuni in eiho cheh in kihet diu ahin, i umnau mun chu Christa panlouna mun ahi a ahile, eiho hi Pathen lama chu chonsetna simpeh lou kahitan, ahivangin eisimpeh lounau Christa a umlou ho dinga chu amaho chu achonsetna jong chu angaidam jong um dehlou, amaho chu Christa ngaidamna, Christa a umlou chengse chu achonsetna thi teitei ding ahi. Hiche jeh chun tuni in eiho Christian te ho, tahsan chate ho hi Pathen i tahsan uva, Christa Jesu a chu athina le thokitna i tahsan u hi ahile, Pathen in tuni in nang le kei hoikom muna i mu uvam, ju neh mot chonna mun, jonthan hoina mun, ahilouleh vannoi nopsahna, ahilouleh vannoi lungngaitona tamtah a hi, vannoi nopsahna a hi, lungput ngaitona a hi um a i um uvam, i umnau mun jouse a iti um vang uvin tuni hin Pathen in nang le kei hi chonset eisimpeh hih uve. I kile kit diu hi eingau hi je. Chapa vahmangpa thusim i vetna ahile, chapa vahmangpa thusim a jong khun, apa koma nei le gou jouse akipoh mangin, anei achan ding jouse akipoh in, vannoi nopsah tin chenga akimangin, anei agou jouse amanchai phat in, ama khun apa insung ahin geldoh in, ahung kile kitna khun, apan, nang nanei nagou jong nakichomdoh tan, nachedoh tan, insunga mi nahi tapoi, lai nalo ding aum tapoi, gou nanei tapoi, atipoi je. Lampi ahungna lamla, lamgim ahin pha in, apan, ngailutna itih teng kacha ahung kit dem tia, ana ngah jing Pathen chun, ana hol jing pa chun lamgim ahin pha in, apa chun, nasatah in aga lamto in, aga lamto in, chapa vahmangpan, kiphatlamna thu jong asei masanga jong apa khun apom hitan, apa khun, achapa khun kiphatlamna thu aseijin, akisihna thu aseijin, hiche masanga khu apan, ana chop chop ma, ana semtup hitai, agou lo lou mala chu gou lo a, agou lo, agou neisun asuhmang vangin, gou jouse hi pan acha dinga ana khol hi aman lo kit in insung Alo kit tai. Akinepna chu soh thala ahin, apan ana lamtona vang hi, cha dihtah, kacha thisa hing kit hi, atin, aman ngailut tah in ana pom e ti chu imu uvin, tunin jong, hiche chapa vahmangpa dinmuna, nang le kei jong, vannoi lama hi ivahmang uva. Vannoi hinkho a hinkho mang i um tauva, kisih a lunghei ding ngaito a i um uva ahile, tuni hin eiho jong kiphalam lou hel le, hangsan tah in Pakai anga, Pakai Christa Jesu a Pathen in them eichan uva, a Christa a chalam thu hi dinga eina gon masah sau, eina lamthu naupa, Christa a chu cha ihiu hi, hiche jeh in Christa tahsanna chun lut utin, eiho jong idinmun uva, idinnauva konin eiho jong hung dingdoh utin, Pakai a idamnau, Christa jal in dingdoh pi leu hen. Lhagao Theng polna thah ichan uva, goulona thah ichan diu hije. Cha hina thah chalam thu ichan diu hije. Hiche teng chule lhamonna le lungmonnan vop tan tin, hiche teng chule hangsan tah a Pakai lenggam kinbolna tonga hi pan ilah thei kit diu hije. Tuni in insung mite ho, Pakai in eingailut nau hi adanglam dom, adanglam poi je. Achom deh poi je, chonset muna nalut nam, phatlouna muna nalut nam, tolthana muna nalut nam, Pakai ngailutna hi adanglam deh poi. Ahinla, hiche tolthana mun, phatlouna mun, vannoi lampi a chu iche uva ahile, ithi teitei diu ahi. Hiche lai hin kilena ding phat phatah inei uvin, hiche lai vannoi lampi chu dalha in Christa a hin lut leu hen. Hiche a chu ikile uva ahile, Pathen in ikinepnau jouse hi aman eisuh chamkim peh diu ahi, ilhamon lelna jouse uva lhamonna eipeh diu ahije. Corinth thot khatna bung 5 chang 7na chu ivet na ahile. Corinth thot nina bung 5 chang 7na chu ivet na ahile. Koi hile Christa a um chu kisemthah ahi ti. Tunia Christa chu semthahna ahi, Christa a um ho chu kisemthah ahije. Eiho, chonsetna i um jing uva ahile, Christa a semthah ahilou u ahi. Hiche jeh chun semthah a i umnau Christa a hi ikile kit diu ahi. Tunia Pakai in eidei lou le, eikou u chu ahije. Tunin vannoi leiset pumpi a, hiche natna hi leng jeh in, houin kaikhomna ho jong um thei talou, houkhomna ho jong ding banga um thei talou. Mi tamtah in mi jousen, hiche COVID-19, coronavirus jeh a natna jeng jeng boipi a government alen aneo, mihao migenthei ti umlouva, hiche natna ho a kona kihoidoh ding boipi a, nitin thusoh ho a hi, hiche jeng jeng hi min aboipi ahitan. Hiche ho lah a hi nang le kei in iti boipi vang uva hi, government hon thil ahin gon u, hiche chu ibol uva, hiche chu init u kalval hi bol thei inei pouve. Ahinla hiche ho jouse hi, itobang in kining utin, itobang in hijongle, hiche ho hi tahsa that thei ja, lhagao that theilou natna bou ahi. Hiche jeh in eiho tahsan chate ho, Christa a themchang, Christa Jesu a tahsan chate ho hi, hiche COVID-19 hi leng in eithat jongleu, atha theilou, hinkho thah khat inei u ahi, lhagao hinkho. Hiche leiset hi, imacha nan in um hih jongle, eiman hih jongle, hiche leiset hi Pathen gaosap, Pathen thupeh, leivuiya kisem, leivuiya kile kit ding nahi ati ahi. Hiche chu ikile kit teitei diu, kei jong nang jong nikhat ithi diu ahije. Hiche jeh chun, hiche COVID-19 hi leng jeh in, changkhao hitin, inatna in hung lhung hen lang thi jongleu hen. Hiche COVID-19 chun itahsan u hi asuhling theilou. Hiche COVID-19, COVID, coronavirus dammo jeh a ithiu jongle, hiche ilhagao u hi atha theilou ahije. Hiche Christa a hinna tonsot hin kemlou, Christa thina le thokitna vanga, i Pakai Jesu Christa vanga hi Pathen goulocha lhagao hinna, lhagao mi sungnung hinga inei u ahije. Hiche mi sungnung u hi, tunia hi isei nom pen u chu, i mi sungnung u hi, i lhagao u hi, tonsot gotmuna pui dinga, nitina hi Satan in, nang le keiya hi chonset, thilbol theina tahsa lungngaichatna hi Satan in pansah a, hichea hi lhagao damuna puilut ding hi ama athupi pen ahije. Hiche jeh chun, chonset bulpi nungjaipa chu atoh le kipana pen chu lhagao damuna puilut hi ahi, atin. Hiche lhagao hi damuna apuilut hi, chonset bulpi nungjaipa, ama anatoh, alolhinna chu ahije. Hiche jeh chun tuni in, eiho vang, tahsan chate Christian te, lhagao hinna nei mite ho, Christa Jesu a Pathen mi huhhingna le angailutna, tahsan a lut ihiuva, tahsan chate ihiuva ahile, Satan chonset bulpi nungjaipa chu, na lhagao apuimang ding hi, ama athanopna le anatohpi pen chu ahin, hiche a chu solchah Paul in, na tahsau thithei chunga chun chonset vaipohsah hih un ati hi. Hiche jeh in tunin tahsan chate ahiu le, itahsa chung uva hin mopohna inei uve. Christa tahsan jal in itahsa chung uva hin mopohna inei uve. Hiche mopohnau itahsa uva hi chonset hi thu neisah lou ding ahije. Hiche jeh a chu tunia itahsa chung uva hi chonset in thu anei louna dinga hi nang le kei thuneina eipeh u hin, imopohnau eipeh u hin, imopohnau hi tahsan toh, tahsan a pang louva hi imopohnau jo chi hilou ahi. Hiche jeh a chu tunia hi insung mite ho, mi tamtah Christian te hin thilpha ilungtum uvin ahivangin, thilpha bol igot kom ule, chonset susetna chu eiho a hung najin, chuteng chule eihon ilunggot u thilpha bol louvin, thilse jeng hi bol jiuvin, ikisih jiuvin ahije. Ahivangin ikisih uvin, phat hung lhun kit tengle thilpha bol nomna lung aumin, ahivang thilse jeng ibol jiuvin, hichea hin lunggenthei tah chun um uvin, hiche laiya kona potdoh theina chu ina het lou jeh uvin, solchah Paul in, O he, kei hi mi genthei tah chu kahi, ati ahije. Tunia jong hiche genthei tah hinkho iman nauva hi, iti tengle hiche laiya kona chu ipot uva zalenna inei thei diu hitam ti hi ngaito umtah mun chu ahije. Hiche jeh in vannoi thilsoh ho ivetna, vannoi pumpi thilsoh ho hi ivetna ahile, ling kihon ho imu uvin, mi tamtah twisang let jeh in athi in, hitobang dinmun. Chuteng natna in vannoi leiset pumpi alosoh in, mi jouse, vannoiya Christian te lele hilou, hou jouse jong hiche natna jeh hin alungkham gam tan. Hitobanga Pathen in hiche vannoi leiset a nangma le keima tahsan chate dinga ama hung kitna ding nikho anai jeh igeldoh thei uva, ama loupi jeh hi imu theina ding uvin, vannoiya hin na ahin tong tan ahije. Hiche hung lhung ho jouse hi Pathen phatsah louva thil lhung umlou ahi. Hiche ho jou Pathen phatsah a thil lhung ahije. Nang le kei tahsanna idin det uva, ichonnem nau hi mihon amu uva, i Pakai joh uva choi theina diuva hi thil hahsa gentheina ho hung lhung ahije. Tunia tahsan chate nang le kei, hiche laiya hi mihon eiho dinmun le eiho hinkhoa hi ichonnem nau hi mihon amudoh thei uvam, amudoh nauvem ti jong hi kingaito hitin, eiho hi eiho a kona Pathen chonphatna lonlet mala a, kei jeng jong hi Pathen chonphatna chun kalut nadem ti lunggenthei a hinkho mang hi Christian te lah a hi atamjo hi dingin ginchat aumin ahije. Hiche jeh in tuni hin insung mite ho, mi tamtah hin houin phatechan a kai uva, kham louva, insung maicham phatechan a bol uva, chonset miho seithei u bol lou jeh a hi, chonpha kikisah in, judon ho le agucha ho, tolthat ho, ajong ho, hiche ho hi achonse tumin iga koi uvin. Ahivangin la, Pathen tahsanna a hi phatecha ihung kivet mong mong ahile, eiho hi Pathen tahsanna a chu ilut lou uva ahile, ichonphat nau jong, ichonset nau jong kisim lou ahije. Hiche jeh chun tuni hin isei nompi pen u chu, tuni hin nang le kei hi Pathen in lungset man tahsan vanga huhhinga umna chu eipeh u hitaje. Hiche chu eiho lama kon hilouvin, ama thilpeh joh ahije, Pathen thilpeh joh ahije. Hiche Pathen thilmo peh huhhingna chu tuni in, amen, Christa a, Jesu a chu tahsan a sang ding ihinauva, tunin kasang tai itiuva, ilunggenthei kit uva ahile, tahsan a sang louva, Pathen mi huhhingna chu ihet uva imo nganseu hiding ahije. Hiche jeh chun tunin insung mite, Ka tahsan Christa thisan a ka themchan khompi te ho, tunia hin i dinmun houva kona hi lhamonna le lungmonna i nei jou talou va, hansanna i nei jou talou va, alenggam kin bol dinga hi kal i son thei talou va, i khut i keng u hi agih gam ta a, i um thim uva, i lung un la go a, boldohna i nei jou talou va ahile tuni hin insung mite ho, i bonchauva hi Pakaiyin vannoi leiset a mihem a i hung pen masang peh uva jong hi Pathen in ama anga theng le nolna beija i um theina diuva, i Pakai Christa a chu eina gon masa sa u hitai ti chu Ephesi bung 2-na lama chun i simdoh, bung 1-na lama chun i simdoh uvin. Hiche ho jouse hi ngaito in, tunia Ephesi bung 2-na lama Pathen thilmo peh huhhingna chu eiho i chan u ahije. Korinth thot nina bung 5 chang 21-na chu i vena ahile, Pathen chonphatna chu i mo chan u ahije. Ajeh chu eiho Pathen chonphatna i chan theina diuva chu, eiho khel a hi Pathen in chonsetna helou hel pa chu, eiho khel a chonse a asem a, ama chu mi chonse tha a atha a, tunia nang le kei hi chonsetna neilou Christa, nolna bei Christa chutoh, nolna bei chonsetna neilouva Christa toh eikaithou khom tau hitai, loupina Pakai chang hen lang. Hiche thu hi nang le kei in tunin athah in geldoh thah utin, tahsanna in athah in geldoh thah utin, tunin i dammo nau, i khut lang ngoi nau, chuteng le i dindoh theilou nau, i keng ngoi nau, chuteng le i lungthim u, lhagao hinkho a haldoh thei talou chonset le i lungngaina natomna ho, hiche ho jouse hi tahsanna in, Christa tahsanna in eiho jong i dinmun u, i umnau mun hi kipana le lungmonna gam ahilouva ahile, hilai muna kon chun eiho jong dingdoh ute, i khut lhang ute, i damnau Christa phatna jal in eiho jong i khut u, i damnau Christa jal in i khut ngoi u hi lhangdoh utin, i dinmun uva, i tounau muna konin dingdoh utin, Pakai a ding hin, i tahsau hinnau, i lhagao a pumpi in Pakai hatna songin pedoh ute ti hi tuni phatna Pathen thu a kona i ga kitemnau ahije. Ajeh chu, akhut lang ngoi pa khun, akhut khu Pakaiyin lhang tan ati masang a khun, adam ahepoi. Ana a um jing, angoi a um jing ahije. Ahivangin, ama chun lhang nom lheh jongle, Pakai thupeh alhin lou le, alhan theilou ahi. Ahinla, Pakaiyin nakhut lhang in ati a chun, aman jong Pathen thupeh jomin, Pakai thupeh jomin alhan jing ahile, adam e. Adam chu alhan phat in aphuchen taje. Tunia jong eiho jong damlouva i kihen uva, i dinmun uva hi Lhagao Theng in eisudam tadi hen lang, i damna hi kihechen hen lang. Chuteng le kidingdoh le ti hi i gel kha uva ahile insung mite ho, hiche hi itia jong i mu lou diu ahi. Ajeh chu Pathen in i damnau eina hettohsah tauvin, Lhagao malsomna, Lhagao Theng polna jong ina chang uvin, limna le halna ina changsah ahitauve. Chuteng le Lhagao malsomna changsah ahitauve. Alenggam a jong vettoh tah le kisuh tah a kin bol le natong a jong panla, i hinkhou jong Pakai a dinga kilhandohsah ahitauve. Ahinla, phat nung cheche phat na leilung ngainan eina tom uva, vannoi bulpi lhagao ho leilung ngaina a ana pansat phat na hi i het vang uva hi i dindoh jou lou u ahitai. Hiche laiya eituh den uva hi vannoi bulpi lhagao ahi ti hi insung mite ho, tuni hin kichen u hite, hechen u hite. Hiche laiya hin Jesu mina tao, Pakai Jesu minin kathum e ti hi ajada poi. Pakai mina damlou hahsa kataopi jong ajada poi. Pakai mina genthei hahsa kape jong ajada poi. Ahinla, i natoh u chu Pakai Jesu minin hijongle, eiho a chun aman na atong jingin, eiho hi i damnauva hin dingdoh theilou le, dingdoh ngam louvin, eisulungling lauvin apang jingin, hangsan theilou hin i um uve. Hiche lai muna i umnauva kon chun tuni hin damtasa ahinau, Christa a hi suhdamsa, i mihing ihi masang uva damsa ahinau, Christa athin, athoukit tai ti hi tahsan u le, hiche Christa a hi Pathen in nang le kei hi nolna bei le athenga eikaithou thau hitaje. Christa a chu alamcha a eipom u hitai. Tunin Christa tahsan in eiho jong i mun uva kon chun eiho jong dingdoh utin, Pakai lenggam a ding hin eihon jong kalsong pan taute ti hi tunia Pakai mina i kitemnau hi, Pathen thun eitemnau hi, tunia Pakaiyin Hitobang thil loupi le phat pha eipeh uva, nakhut lhang in ti thupi mangcha a, houbung mite, Christian te ho lah a, tunia athu aphonna a michonse jong hi, aphonna beh a eimanchah jeh in jong Pathen kathangvah in ahije. Hiche jeh in tuni in insung mite ho, ibonchauva thu hi nakhut lhang in ti thupi mangcha a Pakaiyin phat chomcha khat eiga polkhom nau hiche thu hi eihon jong tahsan a mangcha in, tahsan a idinmun uva konin ding utin, i umnau muna konin idammo nau hi Pakai anga dindoh piu hitin, idammona chengseu hi Pakaiyin sudam tantin, Lhagao Thengin hiche laiya chu, masang laiya Lhagao Thengin napolna, alenggam kinbolna tonga, nachunga jankhaina, nakal a jankhaina banga chun, hiche laiya nadindoh a ahile, Pakaiyin Lhagao Thenga hin jop kit in atin, hiche laiya chu thathah a nahin von a, malsomna thah a nahin von a, alenggam kinbol hi asanga hatjo cheh a kinbolna toh nahin nei thei diu ahi. Hiche jeh chun tuni hin sopite ho, tahsan lel louhelin idamnau Christa hi kisonpi in, ama hatna songin eihon jong idinmun, i umnau muna konin Pakaiya idamnau hi Pakai minin dindoh piu hite ti hi Pathen thu a phat chomcha khat iga kipolkhom nau hen lang, Pathen in athu iga seidoh ho, ibonchauva eiho jong itouna mun uva kona Pakaiya dinga alenggam kinbol le natong dinga hi idindoh theina diuvin, hansanna inei theina diuvin ichan cheh uva phatthei eiboh peh tauhen. Amen.